Awu yankhani zathu mwa tsatane ndipo muli ndine Jona Pankuku. Koma poyamba nayi mitu yake. Ripoti la chaka cha 2024 laonetsa kuti dziko la Malawi likuvutikabe pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Boma ndi bungwe la akabanza agwirizana zokuti akabanza mdziko muno adzilipira pa ntchito yawo. Mu nkhani zina chipani cha UDF chati chayimitsa kaye msonkhano wake waukulu. Tili ndi izi komanso zina zambiri tikhaleni limodzi. Tiyambe ndi nkhani yakuti ripoti la chaka cha 2024 lomwe atulutsa ndi Malawi African Peer Review Mechanism Popular Sensitization Project laonetsa kuti dziko la Malawi likuvutikabe pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Izi zili chomwechi kamba kakusowa kwa njira zabwino zofalitsa ndi kupeza mauthenga. Ripoti ili lati boma likuyenera kuyika njira zoyenera polimbana ndi katangale. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa bungwe la South African Institute of International Affairs Stephen Groost, iwo ati ndikofunikira kuti dziko la Malawi lichilimike pa mgwirizano polimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Iwo ati dziko la Malawi silikuchitabe bwino pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi chinyengo. Poyankhulapo pa nkhani wapampando wa mabungwe amene saboma amene amatsogolera pamene amabwera ndi ripoti ili, Robert Nkwezalamba ati ndizoona kuti dziko la Malawi likadavutika pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Ngati dziko tinavomereza kunena kuti tizizipereka ku maiko anzathu amu Africa muno komanso sadiki kunena kuti atithandize kuunika machitidwe athu pa nkhani za umoyo wabwino kapenanso kuti kuyendetsedwe kabwino ka dziko. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya mabungwe amene saboma Martha Kwataine anavomereza zimene ripoti ili lapeza, koma iwo anati dziko la Malawi likuyesesa kuthana ndi mavutowo. Ndi ripoti limene ifeyo ngati boma timafuna tizilandira maripoti amene akufotokozera zinthu zili bwanji komanso kupereka maganizo lamene boma lingakonzere zinthu zake. Ripoti loona zakatangale ndi ziphuphu la chaka cha 2022 la dziko lonse lapansi lidafotokoza kuti dziko la Malawi silidachitabe bwino pa nkhani yolimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Ntchito yokonza mapasipoti ikuyembekezeka kuchitika ku Lilongwe kokha, ngakhale kuti nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yamba kuthandiza anthu ofuna ziphasozi mzigawo zitatu za mdziko muno. Lero mneneri wa nthambi Wellington Chiponde wati nthambi iyambiranso ntchito yopereka thandizo lokhudza mapasipoti mchigawo cha kumpoto kuyambira mawa. Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. Achiponde ati ntchitozi ndi monga kupereka mwayi kwa anthu wolipira komanso kupereka zikalata zawo zofuna kupeza mwayi wa chiphaso choyendera m'mayiko akunjachi. Iwo akukhulupirira kuti anthu mchigawochi adzipeza mosavuta thandizo lakapezedwe ka ziphaso zoyenderazi, pamene nthambiyi ikuonetsetsa kuti yambirenso kupereka thandizo lopanga ziphasozi. Komanso ife tikuzindikira kuti chiwerengero cha anthu omwe akufuna masevisi athu amapasipoti ndichochuluka kwambiri, ndiye tikufunitsitsa kuti tisakhalenso ndi unyinji wa anthu ambiri omwe amasonkhana pa ofisi zathu kuti azipeza masevisi amene wakuchokera pa imodzi yokha, koma kuti anthu awapeze masevisi athu mosavuta awapeze kufupi ndi komwe wakukhala, komanso mzigawo zonse masevisi wafikireko. Posachedwa apa wapampando wa komiti yona zachitetezo Salim Pagasi adati mavuto amene anthu akumana nawo pokonza ziphasozi angathe nthambiyi itapeza zipangizo zokwanira zopangira ziphasozi. Mwezi wa Februwale chaka chino nthambiyi idayimitsa ntchito yopanga ziphasozi kutsatira mavuto ena, koma ntchitoyi idayambiranso mwezi wa Machi. Mtsogoleri wa chipani cha People's Transformation Petra Akamuzu Chiwambo watsindika zakufunika koyika ndalama mu zaluso ngati njira imodzi yothandizira achinyamata komanso dziko lino kufikira masomphenya a Malawi 2063. Achiwambo anena izi pa msonkhano wa chipani cha Ndale omwe anakonza mboma la Nsanje. Deborah Madea walemba ripoti omwe akuwerenga ndi Linda Thara. Poyankhula pa msonkhanowu, Achiwambo ati achinyamata akhala kubweretsa maluso osiyanasiyana, koma ndizomvetsa chisoni kuti salandira thandizo ngakhalenso kuchokera ku boma. Iwo ati kuthandiza achinyamata ndi njira imodzi yothandizira masomphenya a dziko lino. Chifukwa job market ya pa Malawi pano
yochepa. That's why mpaka lerolo kuna kuti ma degree certificate ambiri angokhala manyumba amu angobwera fundo ntchito osaoneka ya ndiye funa kuti anyamata ngati amene aja tiachengete bwinobwino tapase ndalama imeneyi kuti anyamata aliyense amene ali ndi ganizo lotsogola limene ali ndi luso limene akhoza kupangapo zina zake zimene Malawi muno sitinazione kale pa dziko lapansi tizathandize ndi maganizo ngati amenewo. M'mawu awo mlembi wa chipani cha Petra a Boniface Nyenyezi ati nthawi yakwana kuti achinyamata asiye kugwiritsidwa ntchito pa zandale ndipo ayambe kuthandiza pa chitukuko cha dziko. Petra ndi chipani ngati chipani zonse zimene zili Malawi muno timakhulupirira kuti chipani kulibe chipani chachikulu kulibe chipani chaching'ono. Chipani chimakhala chaching'ono ngati sichikulimbikira kumanga ma structures. Ndiye ife ndamanga ma structures ambiri ndipo chipani chikukula ndipo tikupanganso ma structure ngati pano tili ma district committee 21 Malawi yonse. It means we are growing from few members, now we are in millions. So we hope as tikapitiriza kumanga chipani chipitirizabe kukula. Anyenyezi akufuna kuzayimira pa mpando wa phungu wa ku nyumba ya malamulo wa chipani cha Petra pa zisankho zomwe zikubwerazi. Tikadali pa nkhani zokhudza luso, ntchito ya Girl Up Elevate yati achinyamata ali ndi kuthekera kubweretsa mayankho pa mavuto osiyanasiyana pogwiritsa ntchito luso la makono. Lynn Munthali amene amatsogolera mkumano wa achinyamata pa luso la makono watatsikana mbiri akutsalirabe pa luso la makono ndipo izi zikuyenera kusintha. Serena Tambula akufotokoza. Ophunzira pa sukulu za sekondari za Zingwangwa ndi Namiwawa ndi amene anali nawo pa msonkhanowu. Yankho Chimala ndi mmodzi mwa ophunzira apa Namiwawa CDSS amene anachita nawo msonkhanowu. Iye akufotokoza amene wapindulira. Maphunziro amene ndaphunzira lero ineyo ngati mmodzi mwa asikana anithandizira kwambiri chifukwa chokuti nthawi zambiri asikana timaziyang'anira pansi limona ngati kuti chifukwa chokuti ndife asikana ndi kuti ndife olephera. Komanso timati masayansi ndovuta zimene zikuonesa kuti ifeyo tinakhazikitsa kale chinthu choyipa pa masayansipo koma titati ifeyo taphunzira ndikuzindikira kunena kuti masayansi sovuta khani ufunikapo ndingoyikirapo mtima ndikuti kunoko ineyo ndaphunzira kwambiri mwakuti ndapindula ndikuyembekezera kuti azinzanga inanso ndikaphunzitsa kuti nawonso apindule monga ndapindulira ine. Ndipo mmodzi mwa anthu amene anawunikira zimene achinyamata awo anachita ndi amwayi wathu Wirima amene adati izi nzochititsa chidwi kuti ophunzira amabweretsa nzeru zozama pogwiritsa ntchito luso la makono. Ndipo Aline Munthali ati mkumanowu unalinso mbali imodzi yolimbikitsa atsikana kuti adzilimbikira pa za luso la makono. Ndinezo kuti event imene tinapanga pa tsiku la lero ndofothandizira kuti atsikana anyamata athe kubwera pamodzi kuti atithandizire kubweretsa mwina kuonesa mavuto amene timakumana nawo ngati kumalawi kunoko malingana ndi ngati ukatsiri kamene wa technology amene timakumana nawo chifukwa kuti azimayi ambiri kapena kuti atsikana ambiri akamakula samatha kukhala ndi ka motivation ena zokuti mwina mwakafuna zokuti atopanga mwina ngati atokhala in the technology world. Ndeti mafathandizana zokuti anthu atibweretsere ma solutions kapena kuti atithesere mavuto kuti tingapange bwanji ngati dziko la Malawi kuti mwina wake mavuto amene ate. Ophunzira amene anachita bwino analandiranso mphatso. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro Ananse Chaula Ndoko watsindika zakufunika kopereka mwayi kwa maluso kwa achinyamata kuti atsogolere pa ntchito yothandizira kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Ndoko ayankhula izi pamwambo wapadera opereka ma certificate kwa ophunzira 500 amene amaliza maphunziro awo pa skulu ya Malawi Institute of Tourism mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti la Luwere Mpasa limene akuwerenga ndi Serena Tambula. Wapampando wa sukulu ya MIT a Vincent Chilinda anati sukulu ya MIT ndiyodzipereka kuthandiza kupereka ukadaulo oyenera kwa anthu zimene akuti ndizofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko. Iwo anatsindika zakufunika kupereka mwayi waluso kwa achinyamata kuti athandizire kukwaniritsa ndondomeko ya chitukuko pofika chaka cha 2063. Mwambo umene unali ofunikira kwambiri ndipo tikuyambira chaka cha 2021 kufika 2024 ele. Kwa ife tonse amene timakhulupirira MIT taona kuti tourism has to be boosted. Monga agenda 63 salamira imene ikuchulidwa ndithu kuti tourism ndi chinthu chimene boma likuchionapo maso ndithu kuti itukule tourism. Komanso agriculture, tourism and mining strategy ikuonesanso zoti tourism tisakhale nayo mbuyo titsogole koma amene angatsogoze zimene zozo
ndi anthu amene apitawa amene alandira lero ma certificate awo. Mmodzi mwa ophunzira amene analandira ma certificate pa tsikuli, Carl Mpenganjira, adafotokoza za chisangalalo chake. Kusanga kwambiri chifukwa ndafika tsiku la lero. Unali ulendo wautali kuzafika tsiku la lero kumana ndi zopinja zambirimbiri komano tingothokoza Mulungu kuti ndafika tsiku la lero. Maplani ndi ambirimbiri ndithu. Pake pali zinthu zambirimbiri zimene tikukonza kuti tizichita kusogoloko osati kuti tangomaliza tizingokhala. Tili mabizinesi okuti tikuyenera tipange komanso nkhani ya tourism pa zomwe tinapanga za diploma in travel and tourism management. Mwambowu unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana kuphatikiza akuluakulu a boma komanso makolo ndi atsogoleri a makampani. Boma ndi bungwe la Akabanza agwirizana zokuti Akabanza mdziko muno adzilipira pa ntchito yawo. Izi agwirizana pa mkumano wawo umene unachitika loweruka ndi nthambi za boma zosiyanasiyana komanso aphungu wa ku nyumba ya malamulo. Kuchokera ku Lilongwe, Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mneneri ku nduna wa zachuma Williams Banda anavomereza mkumano wawo ndipo iwo ati zimene agwirizana zikudikirira kuti nduna ya zachuma ivomereze. Iwo ati boma nthawi zonse limakhala losangalala akakhala pansi kukambirana nkhani yokhuza zolipiralipira. Poyankhulapo pa nkhani wapampando woona Akabanza mdziko muno Moses Michael Mwalabu anati ndokhutira kamba kazokambiranazo. Nzoonadi tinayo zokambirana zabwino ndi boma ndi zokambirana zathu tikati ndi boma tuphatikizanso azathu amene amakhala m'mikumano ya ku parliament ngati pachizungu amati parliamentary committees, ma chairpersons onse ndithu analipo dzulo. Takambirana zabwino ndi titakambirana zabwino zimene takambiranazo tikudigira kuti a minister asaine, a minister of finance asaine achipange kuti chinthu chipite pa ground. Posachedwa apa unduna za umoyo udalengeza kuti ngozi zapamsewu zikuchulukira kwambiri mzipatala zambiri mdziko muno ndipo ambiri amene akumwalira ndi achinyamata. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pa kanema wa Times TTV. Tili ndi zambiri tikangonera izi. Chaka chinoso JTIC na TCSC yabwene taso kulima ipuli wina baba kulinjinga kulima peteleza kulima campus kulima working suit kulima t-shirt kulizipegwa asazade chaka chinoyo ndizosiyana nza chaka chatha pene ndanenera. Chaka chino ndi munthu yekhayo amene wakwaniritsa china chilichonse chimene anagwirizana ndi JTI. Mulingo foja akhale wakolita foja apite mulingo mene munagwirizana iniyo mukatero pamene popo kati unasala naye wina yakuti inilonga tifoja wadani wakoli maka number 1 mukati mwaliwonse otenga njinga ya moto kubapitanayo kwanu tukukati changa chino amene akuchita mwayi ndi amene apambane kukhala number 1 amene wapange Voto zimene zapasidwe kwa ife alimi zitithandiza chilimbikiso kuti tikhale olimbika ndi kampani ya JTI komanso tilime fodya wabwino oti kampani ya JTI nayonso ikondwere nayo akatiguleso mitengo yabwino. Malamulo amene ayikidwa ndi boma posachedwa pa ku parliament anapanga pasi atsindikizanso kuti kugulitsa fodya pa skelo ndi mlandu. Ndete ntikalikonde dzikoli udindo wosamalira fodya kuti agulitsidwe m'malawi muno mu ndondomeko zovomerezeka ndi watonse pano. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green.
ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Landraniso ndipo popitilira ndi nkhani zathu. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati wauza mtsogoleri wa chipanichi Michael Usi kuti asankhe kukhala kumbali ya boma kapena chipani cha UTM, ponena kuti akaonana ku msonkhano waukulu wa chipanichi. Kaliati alankhula izi pabwalo la Katoto mu mzinda wa Nzuzu, pomwe chipanichi chapangitsa msonkhano wake oyamba kuchokera pomwe chidataya mtsogoleri wake Malemu a Saulos Chilima. Poyankhula kumayambiriro, mneneri wa chipanichi a Felix Njawala adati UTM idachoka mu mgwirizano wake ndi chipani cha MCP popeza achilima adakhala akuzunzika nzaka zonse zinayi za ubalewu. Iwo anatinso ngati chipani cha UTM ali ndi mafunso pa ngozi ya ndege yomwe idalanda moyo wa achilima na anthu ena asanu ndi atatu. Tikupatsirani zambiri za nkhani imeneyi mu nkhani zathu zotsatira. Tidakali mu nkhani za ndale, chipani cha UDF chati chayimitsa kaye msonkhano wake waukulu umene chimafuna kuchititsa pa 3 mwezi wa mawa. Mneneri wa chipanichi a Yusuf Mwawa wati ganizo labwera kamba ka mavuto ena omwe anapezeka pa ndondomeko yoperekera kalata zoonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana ku msonkhanowo. Amwawa ati chipanichi chili pakalikiliki kuti chikonze za vutoli. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Amwawa afotokoza kuti komiti yayikulu ya chipanichi yapanga ganizoli pofuna kuonetsetsa kuti chipanichi chakhala ndi msonkhano waukulu umene ndiokomera onse. Iwo atsindika kuti chipanichi chikadali ndi nthawi yokonza msonkhanowu. Madeti amene tingathe kuika masankho amene wawa akhoza kukhala pena paliponse koma isapitirire 6 months tinapange general election. Ndiye tindi nthawi koma ngakhale tindi nthawi imeneyo tifuna tisimikizire mamemba atulinga kuti chisankho chimene chichitika ndithu posachedwa. Woyankhulapo pa nkhani za ndale a Victor Chipofya ati ndikofunika kuti chipanichi chifulumize kakonzedwere kake, ponena kuti pakadali pano anthu ali ndi mafunso pa za yemwe atsogolere chipanichi. Anthu already ali mu modi yokuti akukayikira zipano ni kumene zikuyendetsedera mwa njira ya democracy. Na kupeza chipani chokuti chikupanga shift convention yake ndo zikolobwesa tikayika kwambiri kwa Malawi. Nthumwi pafupifupi 1000 ndi zomwe zikuyembekezereka kudzatenga nawo gawo pa msonkhano waukulu wa chipanichi umene chipanichi chikufuna kudzachititsa kukomesaho mu mzinda wa Blantyre. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi sabata ziwiri chipani cha Alliance for Democracy nacho chitayimitsa msonkhano wake waukulu umene chinkafuna kuchititsa mwezi uno. Bungwe la Malawi Chewa Heritage lati mwambo wa chifukwato cha achewa omwe udzachitike mu Septemba ukufunika ndalama zokwana 300 million kwacha. Wapampando wa bungweli Gogo Sosola alengeza izi pa zokambirana zomwe anachita loweluka ku nyumba yachifumu ya Paramount Chief Lundu mboma la Chikwawa. Thomas Kachere ali ndi nkhani yonse. Gogo Sosola inati pakadali pano zokonzekera zonse zili mchimake. Msonkho mene tayilekezera ngati timu ya taika pa 300 million. Cholinga chathu nchakuti msonkhano usadzakhala uchititsa manyazi. So budget yathu tayisiya pa 300 million. Mukulankhula kwawo, Paramount Chief Lundu inalangiza komiti yomwe ikukonza chilinganizochi kuti itsatire mapulani awo kuti adzakhale ndi mwambo wabwino wa chifukwato cha achewa. Alundu anapemphanso mafumu onse a achewa kuti adzilimbikitsa umodzi pakati pa anthu. Senior Chief Dr. Kaomba yati pakadali pano akukonzekera bwino kuti kumwamboku kudzakhale magule onse a achewa. Ife mafumu achigawo chapakati, mafumu amene akutsatira chifukwato cha achewa,
pali pano ayamba kale kuchekera mwambo umene ukhaleko chaka chino pa September. Chomwe tikuchita pa tier level pali committee, pa district level tika committee. Tino pakhala chikochero cha magule amene akuchitika pa tier level komanso adzachita compete pa district level. Amene achite bwino pa district level na amene tidzatenga ubwera kuno ku Mbewe headquarters udzakhala nawo pa mwambo wa September. Mwambowu udzachitika mwezi wa September 2024. Bungwe la Malawi Chewa Heritage lidakhazikitsidwa mdziko muno mchaka cha 2023 ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo chikhalidwe cha Chewa. Tidakali munkhani zokhudza za chikhalidwe amene akukonza mwambo wa mulakho wa alomwe wa chaka chino ati chikhalidwe ndi njira imodzi yolumikizira anthu. Wapampando wa komiti imene ikukonza mwambowu a Felix Tamblas wanena izi kwa achonde kumulanje komwe ayamba kukonzekera mwambowu la Mulungu. Richard Chilombo ali ndi zambiri. Mawu awo Atambulasi anati zokonzekera zafika pa chiyindeyinde. Chisangalalo chimenechi chilipo pa 6 Oktoba. Limene lizakhala la Mulungu pa 6 Oktoba. Tinabwera kuno kuzakonzekera chisangalalo chimenechi. Chisangalalo chimenechi kuzakhala zochitika zambirimbiri, kuzakhala magule osiyanasiyana achilomwe komanso magule a mitundu yosiyanasiyana. Ndipo wapampando wa mulakho wa alomwe a Mpuluka ati cholinga cha mwambo wa ulendo uno nkulimbikitsa umodzi. Ndingo ndina apoyamba kuti mwambo wa chaka chino mwina mutu wake simunauziwa. Ndi united for a common purpose. Kapena nkwiza cholinga chimodzi ndi mwambo wa chaka chino. Ani mwambo umene ukhala mwina wa chaka cha namba 14. Chiyambire ni mwambo. Kuziwa mulakho ndinayamba kalikali. Panopo tikupitirizabe ani ni mwambo nena kuti mene mukuonera kuno kumene kwapepera ndi chikonzekero chabe nanga mwambo uzakhala mtundu wake. Mwambo wakoma kwambiri ndipo anthu ambezo zaona zakuno pa 6 October. Mwambo wa mulakho wa alomwe umachitika chaka chilichonse. Gulu la abusa achinyamata lotchedwa Young Pastors Network lapempha zipani za ndale kuti zionetsetse kuti theka la dindo ake ndi achinyamata pomwe zipanizi zikhale zikusankha atsogoleri atsopano. Mwakalata yomwe gululi latulutsa lati achinyamata ali ndi maganizo atsopano ofuna kusintha zinthu poyerekeza ndi atsogoleri omwe akhala nthawi yayitali ali mu ndale. Mtsogoleri wa gululi makamaka abusa a Webster Kameme ndipo akufotokoza zambiri. Tikufuna achinyamata chifukwa cha zimene zonso akhale nawo mu ma decision making 50-50. Chifukwa tikachulukisanso akulu kwambiri chimene chimachitika chimakhala kuti mwina achinyamata maopsezedwanso mukumanya vichi we are saying no. If it is 50-50 achinyamata ali apa awauza awalongosola akuluakulu aja iyaya akuluakulu izi zimakhala chonchi zitipange choncho zitiyendera bwino. Dziko la Malawi lakhala lili pamodzi chifukwa mwina mwake chosazindikira bwinobwino kuti chimene chikuvuta ndi chani. Koma ife tikuona kuti china chimene chikuvuta kwambiri ndi kusakhala ndi mpata wambiri, kupasidwa achinyamata mpata wambiri woti akhale patsogolo kumapanga ma decision making. So ndifanike tikufuna achinyamata awa akhale pa ma decision making ambiri, ndipo ndiyo ndikukhulupirira kunena kuti Malawi wathuyu sazakhala chimodzimodzi. Nkhani zathu mzomwezi kumatisanasiyane tionenso miti yake. Mpungwepungwe kupitirira ku chipani cha UTM pomwe atsogolere na chipanichi auza amaiko onse kuti asankhe kukhala mbali ya boma kapena ku UTM. Ripoti la chaka cha 2024 laonetsa kuti dziko la Malawi likuvutikabe pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Boma ndi bungwe la akabanza agwirizana zokuti ochita kabanza mdziko muno adzilipira pa ntchito yawo. Munali ndine Jona Pankoko madzulo abwino.